Teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma hk'e, co ha naˍ manˇ hk'a biˇ keu chehˇ ve, awˬ ha hpu biˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ shehˍ teˇ hk'aˇ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ yaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ-aw le, g'a kaˇ chehˇ-aw. Aˍmeˍriˆkaꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˇ chehˇ leh Iˍraˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ maꞈ laˇ hk'e bawˆ la chehˇ ve awˬ yanˇ, chi ve awˬ hk'aw lo awˬ paˉ poˍ leh awˬ hk'e chaw paˉ g'aw hk'a nyiˇ miˬ, chaw paˉ hk'a nyiˇ miˬ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ. Oˇ ve chi dehˇ kaˉ maˇ leh a tcuh pa k'o maꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ k'awˉ nyi teˇ taw lo maꞈ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Maꞈ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, a htoꞈ ma haꞈ kuiˬ tawˆ la le. Mvuhˇmiˬ oˇ teˇ taw chi naˍ manˇ tawˆ jaˇ ve. Hk'e k'o maꞈ hpehꞈ ve chi teˇ pawˆ chi naˍ manˇ pa taw, naˍ manˇ beh daꞈ ve, naˍ manˇ taˇ kaˬ beh daꞈ ve, maꞈ hpehꞈ chehˇ ve law. Ca pa mvuhˇmiˬ teˇ taw lo yaꞈ nyi maꞈ hpehꞈ chehˇ pa taw, naˍ manˇ haˍ la ve, naˍ manˇ luˬ k'ai ve, toꞈ k'ai ve, naˍ manˇ taˇ kaˬ yaꞈ k'aw ve chi hk'oˆ laˬ maˇ gaˬ pa taw, naˍ manˇ chiˇ ve, naˍ manˇ maˇ cawˬ pa taw naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ la ve, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ la pa taw mawˇ jeˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ la ve, mawˇ jeˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ la pa taw k'ai laˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ la ve, k'ai laˬ ve laˬ haˍ kuiˬ cawˬ ve, lehˬ caꞈ poˍ laiˉ teˇ hpaˍ shu miˬ laiˉ maˬ, laiˉ chi maˬ laiˉ chi maˬ caꞈ poˍ ve hk'e yiˉ seˍ yawˇ ve laˬ hoˉ paˍ ve, ngaˬ hui maˇ miˬ a teˇ tcuhˇ g'aˇ ve a suh nyi, a nyi a nyi suhˉ hkeh k'awꞈ taˍ hpaw leh k'awꞈ tuˬ a paˆ le. Hk'e k'o chi teˇ hoˉ paˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve, ca pa naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ ve, naˍ manˇ i a maˇ cawˬ laˇ pa taw, meuꞈ ve kaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve laiˉ ceuˬ ve teˇ g'aˇ taˍ naˍ pa haˉ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la ve. Hk'e k'o awˬ lawn chi a nyi a ve teˇ g'aˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'aˬ hui chi hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ ve chi awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e, a htoꞈ ma yeˇ uiˍ jaˇ lo ve caꞈ naˍ manˇ, caꞈ naˍ manˇ k'oˆ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve law. Caꞈ naˍ manˇ chi lehˬ peu-eˬ laˇ k'o jehˇ laˇ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ kanˉ te chehˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a hoˉ baˬ leh g'a jehˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve law k'oˆ leh, yaꞈ nyi hk'a dehꞈ na g'a la ve le. Ngaˬ hui lehˬ na g'a ve laˇ. Naˍ manˇ maˇ cawˬ teˇ kaˬ k'ai maˇ gaˬ le. Naˍ manˇ maˇ cawˬ caꞈ yehˬ te maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ miˬguiˬ hk'aˬ hui chi hui naˍ manˇ caꞈ naˍ manˇ chi peu-eˬ chiˇ leh maˇ cawˬ laˇ k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a jehˇ baˬ ve awˬ yanˇ chi a na g'a la ve yoˬ. Chi pa taw naˍ manˇ teˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ hk'e co ha naˍ manˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ tehꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ, aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'aw lo naˍ manˇ hk'a biˇ keu hpaˍ k'oˆ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha naˍ manˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha naˍ manˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ ha hpu biˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi naˍ manˇ hk'aˬ ma yeˇ uiˍ le. Naˍ manˇ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ tanˇ shiˍ leh k'oˆ leh, naˍ manˇ lawˬ vuiˬ chehˇ ve, naˍ manˇ lawˬ vuiˬ ve pa taw, mvuhˇ cha chiˇ jaˇ leh awˬ g'aˇ nuˇ ve leh suh ve naˍ, shaˉ taˆ k'o ngaˬ g'a mawˬ le. Naˍ manˇ awˬ teˇ nyi ve awˬ teˇ kaweh liˇ g'a ve, teˇ kaweh g'a g'a ngaˇ hinˉ hpfuhˇ, ngaˇ hinˉ hpfuhˇ g'a k'o g'a nyiˇ yaˇ k'awꞈ g'a lehˇ ve maˇ g'a g'a k'awꞈ suh shuˍ. Kaˍ paˆ le shaˍ taˇ peuˬ leh awˬ hk'e, naˍ manˇ k'uˉ leh taˇ suhˍ leh bvuhˬ chehˇ ve, awˬ chawˇ daꞈ teˇ g'aˇ laˬ leh awˬ chawˇ hpehꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ jiˇ pa piˇ ve ceˇ. A yawˇ kaˇ ciˇ jaˇ leh g'uˇ suhˍ k'ai leh g'uˇ suhˍ chehˇ kuiˬ jiˇ piˇ ve ceˇ kaꞈ, mawˇ ve yawˇ tawˇ maˇ daꞈ leh yaꞈ daꞈ leh aˉ hteꞈ juˇ hpehꞈ daꞈ ve kaꞈ, laiˉ g'aˇ cawˬ taˇ peuˬ le. Chi miˬguiˬ ve naˍ manˇ hk'aˬ ma yeˇ uiˍ ve, chi aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ ve naˍ manˇ tehꞈ k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a biˇ keu a chehˇ kuiˬ, hk'a biˇ cawˬ chehˇ kuiˬ, ca k'o yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma co ha naˍ manˇ biˇ chehˇ ve awˬ ha hpu biˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi aꞈ caˉ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo co ha naˍ manˇ hk'aˬ hk'e te keu tuˬ le hk'e k'o, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ naˍ manˇ g'a tuˬ yawˇ naˍ manˇ paˇ awˬ k'ai leh, ca lawˬ vuiˬ k'oˆ hpu cawˬ k'o cawˬ ve hk'e vuiˬ g'a ve, nawˬ lawˬ g'a k'o lawˬ g'a hk'e vuiˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ ve naˍ manˇ chi awˬ hk'e awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Co ha hpawˇ ve naˍ manˇ ca vuiˬ maˇ g'a le. Ca pa taw ngaˬ hui awˬ ha hpu biˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ, co ha naˍ manˇ biˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo co ha naˍ manˇ hk'aˬ hk'e te keu tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo co ha naˍ manˇ hk'a biˇ keu g'a tuˬ, awˬ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha naˍ manˇ hk'a biˇ keu chehˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve a shaꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw awˬ hk'aw lo co ha naˍ manˇ Awˬ ha hpu biˇ tuˬ awˬ pon keu chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ te ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Luˉkaꞈ liꞈ 11 ka naˉ 13, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa geh hk'a lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu piˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a tuˬ ve chi awˬ, hpu shi ca bvuhˬ maˇ g'a. Ca lawˬ ve maˇ g'a. Yaꞈ k'aw teˇ caˆ iˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ maˇ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ keu chehˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve chi pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo caꞈ naˍ manˇ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve le. A shu ve mawˬ tawꞈ saiˍ kehˬ lo awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ caꞈ naˍ manˇ hk'a biˇ keu a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo co ha naˍ manˇ Awˬ ha hpu biˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Chi hk'e awˬ lawn k'o teˇ caˆ co ha naˍ manˇ keu ve yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ teˇ caˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh, g'aw taˍ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo co ha naˍ manˇ hk'a biˇ keu chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, Liꞈ hpu g'aw ve teˇ ceuˬ lehˬ, Awˬ ha hpu loꞈ la tuˬ ve yehˬ miˉ hpaw piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hpeuꞈ leh g'aw ve teˇ yanˇ, Awˬ ha hpu yehˬ miˉ hpaw piˇ leh Awˬ ha hpu loꞈ la tuˬ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve, chi pa taw Liꞈ hpu g'a g'aw ve. Hk'e te pa Liꞈ hpu g'aw, Liꞈ hpu g'aw k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ca la le. Awˬ ha hpu loꞈ la tuˬ yaꞈ k'aw hpaw piˇ ve, yaꞈ k'aw maˇ hpaw k'ai ceh Awˬ ha hpu k'oˆ chi nawˬ hk'oˆ lo maˇ hpeuꞈ tuˬ la le. Chi pa taw Awˬ ha hpu piˇ la tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu g'a g'aw ve, g'aw ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi ma hk'aw tawˇ yuˬ a leh doˇ keu ve chi htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ k'awꞈ te ve chi awˬ hk'e, Awˬ ha hpu biˇ shiˆ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve chi nyi ma hk'aw uˉ nawˬ mehˆ hk'aw ceh maˇ g'a kuiˬ, shiˍ a k'oˆ leh le, shiˍ a ngaˬ shiˍ a, ngaˬ shiˍ a lehˬ chi teˇ taw uˉ nawˬ mehˆ hk'aw ceh shiˍ maˇ heˆ. Uˉ nawˬ mehˆ hk'aw shiˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ doˇ keu a leh, hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ leh, awˬ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e, Awˬ ha hpu biˇ shiˆ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw 119 hk'aw ve 14 leh 11, Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ ve, haꞈ shaˉ ve chi awˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh nyi ma hk'aw na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ keu chehˇ ve, Awˬ ha hpu biˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh na yuˬ leh a shaꞈ g'a te ve k'oˆ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, Awˬ ha hpu hk'a biˇ keu chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ, shehˆ caˆ teˇ caˆ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve hk'a biˇ doˇ a ve k'o lehˬ, Awˬ ha hpu loꞈ la maˇ gaˬ. Awˬ ha hpu chehˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve caˇ hk'aˇ dawˬ hk'aˇ, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve miˬguiˬ ve taˇ peuˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw biˇ shiˉ chehˇ a k'o, Awˬ ha hpu loꞈ la maˇ g'a, Awˬ ha hpu biˇ la maˇ g'a. Chi pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 7 ka naˉ 1, ngaˬ hui ve awˬ to leh ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ suhˉ baˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ biˇ la piˇ a veuˬ k'oˆ ve le. Nyi chehˇ ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'awˇ yuˬ baˬ peuˬ ve htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ loꞈ la leh chehˇ tuˬ yoˬ, biˇ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve hkehˇ awˬ chiˇ kuiˬ caˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve hkehˇ awˬ chiˇ kuiˬ caˇ tuˬ le. Jeˬ g'awˇ ve chaꞈ chiˇ ve maˇ taˍ ve hkehˇ a, awˬ chiˇ awˬ kuiˬ caˇ tuˬ laˇ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kuiˬ caˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ laˬ maˇ kuiˬ dawˬ. Kuiˬ caˇ kuiˬ dawˬ gaˇ k'o hk'a leh suhˉ baˬ kuiˬ kaˇ hehꞈ. Teˇ g'aˇ ve awˬ chiˇ hk'a leh kuiˬ caˇ ve maˇ heˆ laˇ, chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ la ve a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve chaꞈ chiˇ ve miˬguiˬ taˇ peuˬ a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ suhˉ baˬ leh k'oˆ ve pehꞈ leh cawˬ. Suhˉ baˬ leh oˇ hk'e te a k'o lehˬ, maˇ loꞈ la le. daꞈ ve kehˬ ve co ha naˍ manˇ hk'a biˇ loꞈ la tuˬ yoˬ, biˇ la tuˬ yoˬ le. Chi ve shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ hk'e chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha naˍ manˇ tuˬ chehˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve, Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 1 nyi, a shaꞈ teꞈ ve taˇ tuˬ k'oˆ a pa taw leh, a shaꞈ teꞈ ve taˇ tuˬ k'oˆ chi a htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ chi, chiˇ aꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve, chiˇ aꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, cawˬ leh te ve maˇ heˆ, maˇ cawˬ kaꞈ te ve maˇ heˆ, k'oˆ chiˇ aꞈ leh te ve teˇ ceuˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ, yaꞈ nyi hk'e ve baꞈ hpehꞈ leh, caꞈ naˍ manˇ haˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ, naˍ manˇ maˇ cawˬ leh naˍ manˇ awˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ chehˇ ve awˬ yanˇ, naˍ manˇ k'oˆ hk'aˆ ve hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ taˆ la ve awˬ yanˇ, teˇ ceuˬ le le k'awꞈ hk'aˆ taˆ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, chiˇ aꞈ leh ha lehˬ bon hk'oˆ kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, chiˇ aꞈ leh kanˉ te chehˇ ve k'awꞈ miˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, chiˇ aꞈ leh kanˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ yaˇ nehˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ le. Yaꞈ nyi hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon puiˉ hpehꞈ te taˇ g'a nuˬ g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, loˍ chehˇ ve chaw, mui chehˇ kaˇ chehˇ ve chaw htaꞈ htaꞈ taˇ g'awˇ leh, caˍ piˇ htaw piˇ ga piˇ taˇ piˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ha hpu biˇ shiˍ chehˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Chaw chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ haˍ ve maˇ caˉ daꞈ. Awˬ tcuhˉ haˍ leh ngaˬ hpu taˇ keu maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve maˇ caˉ daꞈ. Awˬ tcuhˉ haˍ mawˇ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ leh ngaˬ teˇ chi hpu teˇ hpu te maˇ g'a-oˬ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ tcuhˉ haˍ leh caˇ tuˬ g'a maˇ cawˬ, vuiˬ tuˬ g'a maˇ cawˬ pa taw caꞈ hk'a teˇ hpu teˇ tcuhˉ te maˇ caˉ daꞈ. Awˬ tcuhˉ maˇ daꞈ leh ngaˬ bon yehˬ g'a laˬ maˇ gaˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ hpu taˇ keu maˇ g'a-oˬ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ tcuhˉ haˍ ma luˬ haˍ ma maˇ daꞈ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e ceh, G'uiˬsha kanˉ te ve, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve cawˬ ve hk'e ceh, taˇ ve yuˬ ve chiˇ aꞈ ve cawˬ ve hk'e, luˬ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ gaˇ ve chi lehˬ, awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu chehˇ ve, teˇ jaˆ peuˬ teˇ jaˆ, teˇ jaˆ peuˬ teˇ jaˆ keu chehˇ ve, hk'a biˇ keu chehˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hui maˍ laˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 1 nyi, chi lehˬ k'o le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chiˇ aꞈ ve taˇ tuˬ yehˬ. Roˉmaꞈ nyiˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, hk'aˬ ma haˍ le tcuhˉ yaˇ, hk'aˬ ma haˍ le, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ-oˬ, hk'e taw taw haˍ ve. Yehˬ Roˉmaꞈ chi teˇ maˬ te leh kiˇ shiˍ hk'aˬ ma hpehꞈ le. Teˇ kiˇ shiˍ awˬ meunˍ hpaˆ tuˬ te yoˬ. Awˬ meunˍ hk'aˬ ma te cawˬ la sheˍ teˇ kiˇ shiˍ. Laiˉ meunˍ cawˬ ve le, awˇ ngaˇ meunˍ. Maˇ chehˇ-oˬ le, awˇ ngaˇ meunˍ awˬ shehˉ awˬ chehˇ. Teˇ g'aˇ neˇ chi hk'e taw taw taˇ g'a ve naˍ dawˇ nyi te. A ve teˇ ceuˬ yaˇ, chi hk'e haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon cawˬ maˇ cawˬ ve lo, haꞈ ve k'o G'uiˬsha haꞈ ve pa taw, hpu a shawˍ hk'aˬ ma k'ai ve le. Chiˇ aꞈ leh te g'a ve, taˇ g'a luˬ g'a ve, chi ve hk'a shuˍ, teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ g'a caˇ chehˇ ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, ngaˇ baꞈ 10 baꞈ 20 baꞈ taˇ leh te g'a ve, chi lehˬ a shaꞈ teꞈ ve taˇ tuˬ ngaˇ baꞈ taˇ g'a ve, 20 baꞈ taˇ g'a ve, ngaˇ hinˉ taˇ g'a ve, teˇ meunˍ taˇ g'a ve, teˇ jaˆ teˇ jaˆ ve leh awˬ to nyi ma hk'aw lo co ha naˍ maˇ biˇ tuˬ keu chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chiˇ aꞈ leh te ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, co ha naˍ maˇ keu chehˇ ve, hk'a biˇ keu chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˇ maˬ teˇ maˬ hk'e, venˇbaˆ tawˇ hk'oˆ leh nyi ma awˬ suhˉ paˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ suhˉ paˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htawˇ, co ha naˍ maˇ keu chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ bon awˬ lawn pui taˍ taˍ maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ ve le. Venˇbaˆ tawˇ hpfuhˇ ve tawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ maˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ tawˇ hpfuhˇ lo maˇ tawˇ hpfuhˇ lo g'a suh tuˬ, awˬ lawn pui maˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ teˇ nyi le le venˇbaˆ tawˇ hpfuhˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha naˍ maˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ ha hpu hk'a biˇ keu chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ 2 ka naˉ 38 hk'e k'oˆ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, daꞈ ve kehˬ ve htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw teˇ nyi le le hk'a biˇ loꞈ la leh, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu biˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, a nyi teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ te chehˇ. Chaw yaˇ k'o cawˬ maˇ te yehˬ ngaˬ nyi yaˇ dawˇ yaˇ, teˇ kaꞈ maˇ k'ai zaˬ ceh ngaˬ nyi maˇ ceh, venˇbaˆ te chehˇ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo jiˇ loꞈ la leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ suhˉ g'uiˬ dehˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha naˍ manˇ teˇ nyi le awˬ suhˉ suhˉ keu chehˇ ve, awˬ ha hpu biˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yaꞈ nyi k'oˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi yaˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi caꞈ naˍ manˇ tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve caꞈ naˍ manˇ k'oˆ chi hpu cawˬ k'o vuiˬ g'a ve yoˬ. Awˬ chawˇ daꞈ k'o ca chiˇ ca ngaˬ g'a ve yoˬ. Ngaˬ piˇ g'a ve yoˬ. A laˇ, co maˇ k'o a hk'e le kaꞈ lawˬ piˇ g'a ve yoˬ. Maˇ cawˬ cawˬ tehꞈ k'o, ca hk'awˇ kaꞈ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw tuˬ k'oˆ maˇ yaˇ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ teˇ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ caꞈ naˍ manˇ chi awˬ hpu cawˬ k'o vuiˬ g'a ve, ca lawˬ g'a ve, ca chiˇ ca ngaˬ g'a ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, co ha naˍ manˇ k'oˆ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ cawˬ ve nawˬ htaꞈ ngaˬ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ geh cawˬ ve awˬ ha hpu awˬ g'aˇ nawˬ htaꞈ hawˇ laˇ maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ chiˇ laˇ maˇ g'a. Nawˬ ngaˬ laˇ maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ pa awˬ hk'e ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ hpehꞈ leh, awˬ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ to miˇ teˇ g'uiˬ shaˉ miˬ gaˬ-oˬ k'oˆ ve hpehꞈ maˇ g'a ceˇ. Awˬ pa awˬ e bon paˇ lonˉ hpehꞈ leh yaˇ pa miˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ ve kaꞈ, awˬ to miˇ teˇ awˬ pa bon paˇ hpehꞈ awˬ to g'uiˬ shaˉ miˬ yaˇ htaꞈ hk'a hpehꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi, nawˬ yonˍ leh nawˬ bon lawˬ, nawˬ awˬ hk'aw ceh cawˬ, nawˬ hk'aw cawˬ ve co ha awˬ ha hpu kanˇ paˆ shu htaꞈ pehˬ piˇ maˇ g'a, ngaˬ piˇ maˇ g'a, chiˇ piˇ maˇ g'a, hawˇ piˇ maˇ g'a, ngaˬ yehˇ maˇ g'a. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve ve le. Awˬ pa bon kanˉ te leh awˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha miˬ lo hk'a peu-eˬ gaˬ ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw tawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve, chi pa taw teˇ g'aˇ le le awˬ ha hpu a shawˉ hk'e awˬ biˇ la tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ a sheh maˍ laˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, aˬ miˍ kawˆ faiˇ lehˬ awˬ g'euˆ ba tuˬ hpehꞈ ve htawˇ, kawˆ faiˇ hk'aw lo naˍ manˇ maˇ cawˬ k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ faiˇ a laˇ, kawˆ faiˇ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ awˬ hk'aw hpawˇ lo naˍ manˇ maˇ cawˬ k'o, awˬ g'euˆ ba piˇ maˇ g'a hk'a shuˍ, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ ve kawˆ faiˇ ceh hpehꞈ ve, tcuhˉ tawˍ hpehꞈ ma le. Awˬ ha hpu biˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o, awˬ meh ceh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ nyi sha ve kawˆ faiˇ ceh hpehꞈ ve, awˬ ha hpu maˇ cawˬ, naˍ manˇ maˇ cawˬ pa taw, kawˆ faiˇ ceh hpehꞈ ve, naˍ manˇ maˇ cawˬ pa taw awˬ g'euˆ ba maˇ g'a. Awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha miˬ maˇ gaˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a hk'awꞈ gaˬ. Naˍ manˇ maˇ cawˬ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ g'a loꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ le. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve, awˬ ha hpu maˇ biˇ chehˇ ve, awˬ ha hpu naˍ manˇ maˇ cawˬ ve, awˬ ha hpu biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, awˬ meh ceh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ. Chi ve hk'a shuˍ le, miˬguiˬ hk'oˆ co ha naˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ve caꞈ naˍ manˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve caꞈ naˍ manˇ cheˇ ve awˬ hk'oˆ hk'aˆ ve k'oˆ chi a, teˇ hkui teˇ g'aˇ ceh maꞈ peuˬ laˇ k'o, awˬ gaˬ la jeˬ ve chi beuꞈ kaꞈ gaˬ la chehˇ a, awˬ tcuhˉ k'awꞈ taˍ la chehˇ a le. Caꞈ naˍ manˇ peuˬ ve chi awˬ haˍ kuiˬ chi a teˇ hkui teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ ve naˍ manˇ peuˬ cheˇ ve k'o lehˬ, teˇ co e maˇ pon yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ naˍ manˇ cheˇ ve chi teˇ hkui teˇ g'aˇ loˬ cheˇ k'o, ca k'awꞈ vuiˬ hkui g'a. Co ha naˍ manˇ cheˇ ve peuˬ ve k'o lehˬ, teˇ co e maˇ co co taiˍ taiˍ, co ha luˬ ve sheˆ ve g'a hkuˆ tuˬ mehˍ. Shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ, k'awꞈ caˇ leh nyiˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ hk'e, yaꞈ k'aw k'aˉ teˇ taw ceh caꞈ poˬ naˍ manˇ peuˬ ve k'o hk'e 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 le. Yaꞈ beuˬ te leh baˬ kaˇ kuˇ hteˇ lo k'ai chehˇ ve caꞈ poˬ lonˉ teˇ hkeh, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ teˇ taw ceh naˍ manˇ peuˬ ve k'oˆ la k'o hk'e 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 le. Naˍ manˇ peuˬ k'oˆ leh, k'oˆ laˇ suhˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ce k'oˆ suh ve tiˉ loˬ ve hk'a peu-eˬ, caꞈ naˍ manˇ peuˬ k'o caꞈ poˬ lonˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ ce chaw hk'a peu-eˬ suh peuˬ tuˬ ve. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ, co ha naˍ manˇ peuˬ ve k'oˆ k'o lehˬ, co co taiˍ taiˍ dawˇ haˍ tuˬ, co co taiˍ taiˍ co ha g'a suh tuˬ ve, mvuhˇ naˆ awˬ ga tuˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ mehˍ. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ taˇ suh tcuh. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ suh tuˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ le. Co ha naˍ manˇ hk'a biˇ g'a keu tuˬ ve, co ha naˍ manˇ k'oˆ ve le, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Chi pa taw, chi beuꞈ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le co ha naˍ manˇ hpehꞈ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ keu taˍ-oˬ ve. Co ha naˍ manˇ tehꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a biˇ keu taˍ-oˬ. Awˬ ha hpu biˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a hkaˇ g'a na ceh le, G'uiˬsha k'awꞈ gu na piˇ-oˆ.